Силәбелә яшьтәр йыйыны үтте. Сарала йәмгыять әгъзалары катнашты. Йыйында 50-нән ашыу Башкортстан, Казан, Санкт-Петербург, Екатеринбург вәкилләре катнашты. Яшьтәр башкорт мәдәниятен, телен үстерүгә юнәлтелгән проекттар менән бүлеште. Приехали из Уфы, представляю Ассоциацию молодежи Республики Башкортостан, с Союзом башкирской молодежи ведем активное сотрудничество. На Яшьтәр йыйыны я впервые. Сегодня хочу рассказать именно о социальных проектах, грантовых конкурсах, которые сейчас актуальны. Йәмгыять эшмәкәрлегендә зур казаныштарга өлгәшкән шәхестәр оҫталык дәресләрен үткәрҙе. Мәҫәлән, Башкортостандагы ашыу фестивален ойоштороусы Әлиә Айсина яңы шарттарда проекттарҙы үҫтереү тураһында һөйләне. Сығыш яһаусылар араһында Тимур Сафиуллин, Ринар Манапов, Индир Хисамиддиновтар да булды. Өлкә башҡорт ҡоролтайы рәйесе Марис Юсупов та тәжрибәһе менән бүлеште. Силәбе өлкәһендәге Башҡортостандың даими вәкиле Амур Хабибуллин төбәктәге 13 йәмғиәт ойошмаһы эше тураһында һөйләне. Амур Хабибуллович — яркий представитель общественников, который помогает поддерживать молодежное направление. Сегодня как раз таки были активные ребята, которым где-то, может, не хватало драйва какого-то, где-то не хватало каких-то эмоций, каких-то наставлений. Вот Амур Хабибуллович как раз тот человек, который может это дать. Йыйын түңәрәк өҫтәл артында фекер алышыу менән тамамланды. Сарала ҡатнашыусылар артабан милли юҫыҡта бергә эшләйәсәктәре тураһында һүҙ ҡуйышып таралды.